My people, e don happen o, e don shele for the yonder again o. Right now now, Yul Edochie just dey run kitikiti, just dey run katakata. Dey begin dey find how e wan do himself. Im dey talk say im don get peace o. My people, all those one na cajole. Yul Edochie run go Abuja side. The Abuja now, e don even tire for the Abuja. E dey find how e wan take run come out for inside Abuja. Right now now, Judy Austin, when e say na im dey give am peace yo, right now no be peace e come dey again. My correct correct people, I greet all of una according to the time una take see this video. For my old and my new subscribers, bigger bigger love for all of una. Hey, I talk am say this man, all those things wey Judy Austin dey force you to do, you just dey use am take dey pepper May Edochie. The heart of this man no come dey at rest again o, because the way im dey see May Edochie dey give am heart attack for inside im closet, because May Edochie no even send am whether person even dey there. Hey, na so Yul Edochie begin dey talk up and down say May just dey come out in a grand style. Hey, wey. Oh, na plan na before to put this woman down for one corner. At the end of the day, God come dey elevate her, and she come even dey grow beyond all of una. Despite all the shege and barawo una don give am woto woto, she no even see am. God dey bless this woman both left and right. Right now now, my people, Yul Edochie don do another one o. Sakala don burst for im yonder. E say im still love im wife. Then na im make am e no wan sign the divorce form because of the love wey e still get for im wife. But e no know say na so the thing go turn out o, no be so im be plan am before. Hey, wey. People wey dem just dey come out begin dey talk say dem get peace, see wetin e come begin dey talk right now. Na you use your hand go take carry infected maggot. Nobody even push you, na you push yourself. At the end of the day now, Yul is confused. Una know say Yul Edochie and Judy Austin, somebody don even talk for the producer side, even im member, crew members don talk say Yul Edochie no be like this e plan am before. Just that he and Judy Austin, dem no love each other. Na business deal na im dem put for ground, na im take knack Judy Austin akpako. At the end of the day, no be the way e come look am, e come see am, because Judy Austin don already talk say, "Oga mi, I must get this fame o, whether e like am or not." Na im make Judy Austin hold am ransom, use belle take hook Yul Edochie. Hey, wey. And Yul Edochie know all these things. E think say e go fit work out fine for am, but e no work out fine. Right now now, na so e begin dey disturb our beautiful mama, the barrister Josephine Edochie. E dey disturb am woroworo, say, ah, make im mama come to im rescue. Say im mama na woman to woman talk, na im go fit talk to May Edochie. Say make May Edochie too go up, make she dey calm am down. Hey, wey. This one don tie wrapper, e don tie wrapper. This one dem dey call wahali, wahali full everywhere. E say May Edochie, the way May Edochie coming out gboza gboza, e say in fact im don dey fear. When person come talk say im wan punish another of im neighbor, at the end of the day, the wahali come fall for im side. Na now e wan know say e get mama wey e wan run to kitikiti, e wan run to katakata. Sometimes I go dey imagine, na because say Yul Edochie na im be the last born, maybe na so dem dey behave. You know say dem dey do like baby well well, like childish person wey e no even mature at all. I go just dey wonder for my closet say, ah, because the way this man take dey behave sef, on funny funny thing go come out come talk say im don be this, im don be that. Whereas e just dey try, just dey use that one take dey cover face, make people think say everything dey very very alright. For im own closet, for im closet, everything no dey okay for Yul Edochie. What a life when Yul Edochie come put himself like this just because of one woman. E think say e go fit get everything wey e want for this woman life. E think say she has the best, even best best, more than the wife wey God take bless am from above. At the end of the day, you don dey see say No be the way e reason am o, no be how e dey see am, say matter e don change. Everything don red for im own side. Na im make am come begin dey run kiti, dey cry for help. Say make im mama come to im rescue. Im mama go fit talk to May Edochie and she go listen. Hey, wait. This one no be running when it's too late, gbagbaing when it's too late, because this woman, e don give you long time make you take come back to your normal sense, but you no gree. You say Judy Austin don succeed to penetrate into your life. E don succeed to carry everything. E don cajole you finish, carry everything wey you suppose to use your brain for. Judy Austin don help you dey use am. At the end of the day now, you come be man wey no know road to go house. This one no be small thing o. Dem say wahala e full everywhere. Yul Edochie now, e don tire, e don confuse, e no come know wetin e wan do again. The whole thing come tire am, say, ah, no be this one e plan for o, and the one wey e come dey see so, na another thing e come dey see, unto say e go marry second wife. My people. And the second wife now no send am, because Judy Austin now don dey move on with bigger, bigger people on top, with politicians, men, the mara. Una know na Ikpankus dey sell well well, so e don dey waka dube up and down till dey use am well. Hey, wey. Can when will this one last? Na this one we dey talk o. Yul Edochie and Judy Austin, when this una gbirigbo gbagbo go last? Man wey you force yourself enter into the life to just come in to destroy the beautiful home. At the end of the day, do you think your own go come be the best? Your own go come better? Your own go come still last? This one wey you don do, so you just do say, ah, you've won, you don win, you don fit collect the man by all means, you don succeed. Your body don cool, come calm down. But make you see the way say everything get time o. Dem say time, dem say everything get time and e get season. You don do your own, Judy Austin, you don relax. But see this woman wey you do shege and barawo to, e better pass you 100 million times. In fact, it's not even comparable. See her, she's looking charming. She's looking shiny. Any other sweet name dey wey we wan use for am? She's looking very, very spectacular. Very, very, and I don't know, take away. That make Yul Edochie now dey run kitikiti, dey run katakata. E find who wan help am beg, make dem come beg our Queen May for am. Hey, hey. Shebi you say you don find peace. Oh, na opposite of the peace na you find. My people, make una drop una comment, tell me wetin una think concerning this video.